Hello. Halleluiah. Lungdam ei, kei zong thak kei mai ngei, dinai cih dan inah. Biakinn zong na thak kei. Am dektak ing maw taw, i zem dan hoih lo peuhmah inah. Hi inah kong kikhop loh pen November last week hi ngiat le kilawm maw, kha khat val bang hi ta. Hi inah Pasian inah tua kawmkal ah hih bang inah a kikhop kik theihna mete, zingteh Sunday in kikhawm kik thei ta ding hi. In off day ngah loh teng pen nungkal in na zo siang ta ing cih maw. Tua Pasian tungah lungdamna pulak nuam ing. A masa inah, hi inah Lai Siangtho sim masa ni maw. Mate a lian 2, Mate a lian 2 a neu 11. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, saledi paknamtui le mira paknamtuite letsongin a pia uh hi. Pasian in a i tan ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah ka thulu dingin ah Christmas letsong cih tawh kisai thu a gen nuam kei hi hi. Hi inah tua thu i gen ma inah bang hih nuam masa hiam cih leh carol singing pai ve maw. In tukum pen khangnote in carol paina hanciam khat kinga ei ve, kinei ei ve. Tua inah bang hiam cih leh la lot ngah ding ci. Carol pai teng la lot ngah om hia, a diakin a naupang teng. Ahi zong, a golte zong, a lot ngah peuhpeuh carol vakna sunga ka khonkhon ci mai dia, ka candy teng puak ai ve, letsong pia lian ding tua lot ngah om le. Na upna uh a, ka candy ngah teng ai ve hi. I teng pia lian ding, a lot ngah i om leh. I ngah kei le ciahpih kik di maw. Carol singing la a lot ngah i om hia? Oi, oi pi nang lot ngah maw? Candy ei maw i sungah? Candy lo khawng na sak khak ua le. Tam lua. I lot ngah na. Lianpi in lot ngah maw? Ong sa pau le, lot ngah le. Ok. Ngai ni maw? Khat i om zong lungdam huai mah, hih teng ciahpih kha lian ding na ve tun. Lot, a lot ngah lian le bek pia ding maw, a lot ngah kei le pia lo ding. A patna, patna na thei kei leh leitung mawhna khempeuh a puakhia ding. Patna ngilh ning ei. Leitung mawhna khempeuh puakhia ding, kiniamkhiatna tawh bawngkuang sungah tuzanin ei a ding hong suak zo Jesu kumpi hong suai. Vansang belna Pasian min thang hen, a deih mi tung nopna om hen, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu kumpi hong suak zo. Lamet bei mite lam hong lak ding, nuntakna thak a hong pia dingin, Satan hen ko pan hong sahsak ding, Jesu kumpi hong pai. Vansang belna Pasian min thang hen, a deih mi tung nopna om hen, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu kumpi hong suak zo. Hello, na sia lua, letsong maw? In, letsong, Kikhop laitak na ne lo ding maw? Tua na nek kei ding na bek hong pia ding tua lo. Tua ciang pia pan ding. Ne lo ding mate. Ok. Lungdam ei, khangnote i a ngimna mate. Carol la lot ngah ngiat ding i cih pen khat in hong, Jesu a teci mate, teci na hong lak thei hi manin ah, khangnote i nasepna i tangtunna khat hi cih tua lungdamna hong pulak ing ei. Lianpi tungah lungdam mahmah hi, Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Letsong nam khat ahi ve tua. I thugen ding tawh kisai letsong. A kimawk ngah letsong ahi na tua. Ama i hong lahkhiat mate i sungah lawh, bangci a, India lama ten lawh ci se ven maw tua, a lawh, a sep lawh, a sepna tawh a lawh hong lahkhiat tak ciangah a ngah letsong nam khat hi ci. Mikang pan ah zong letsong tampi tak om hi ei. Bangteng kici a le, present, gift, present. Bangteng om lai a, reward mate, reward, award. Tam sam ei, ei pau a tawm zaw letsong. Tua ciamteh ziau ni maw? Letsong nam khat tua hi gige hi ci. A nihna letsong nam tuamtuam bang om hia? Free gift. A mawkna hong kipia. Deih maw deih lo zong thei lo. Aina, a mawkna. A mawkna bang hong kipia thei hia? Tu laitaka hong kipia pen a mawkna hi ve. Christmas hong tung ding. Jesu pen i ngenna ngen peuhmah lo. I kisap lam zong i theihna thei lo. I kisap loh lam zong thei tuan lo. Bangmah thei lo hong kipia free gift hi mai. Ngah hilhial hi mawk. I hoih hanga hong kipia lai tuan lo, i siat hanga hong kipia tuan lai hi tuan lo. A khawnkhong i cih Topa Jesu hong suah ni, hong suah kha, eite a dingin ah hong pai letsong vilvel hi ci. Amen. Saint Augustine in ah bang ci hiam cih leh, hih letsong pen hong kimawk piak hi lo in ah Pasian hehpihna a kinial thei lo hi lai ve. A letsong khauh dan kinial thei lo, irresistible grace. Pasian hehpihna tawh i ngah kingkeng hi ci, nolh thei lo hi lai. I sanga i sang kei zong bangci hong pai ta, tua letsong nam hi ci. Tuna i ngah Christmas huna. Tua tawh kisai in ah letsong pen hong kipiak teh deih kei leng mate, a kingahna deih kei leng. Kingah lo maw? Ngah lua kisa mate. Letsong i deih kei leh. Ahi zongin ah Jesu hong kipiakkhiatna khat ah i phawk ding pen, a mawkna hong piak vilvel ahi hangin ah ei kiang panin ah thuhkikna a deih Pasian a na hihna pen koi pen ah kimu hiam cih leh, Pasian thu i lungngaih tak ciang ah bang, Pasian thu, Jesu Gumpa le Honpa in ah ni khat ni tak ciang ah sang lo in ah om hi kha leng, a tawpna final judgment mate, thukhen ni hun tak ciang ah bang hong kici ding a, hong kigawi ding ve. Bawlsiatna, hell khuk ah mate. Tua hi ciangah hih hong mawk piak ahi zenzen hangin ah, i mawk ngah theih zenzen ahi hangin ah, Pasian in ah ei lam panin ah koici thuh kik ding, koici va dawn kik ding, respond va koici pia ding hiam cih tua pen i lungngaih ding tuni in ah phawksak nuam ing. A lamen, thuhkikna a lamen. Tangvalte in ah, aina, lawm i ngaih tak ciang ah, lawm i ngaih tak ciang va hel, va hel, va hel in zawllai va pia hi ve. Zawllai pia ngei kua teng om hi sung. Ama nungah khat in lam zelzal pak ve maw taw. Zawllai pia, Manglai zong, Zolai zong, lakam siamte in ah gelh ngianngian mate. In tunung Sia Pau Lian Mung hong pai lai, aman bang hia, toh bang ci kei hia le, A thei laite in siapate inn nuai-ah zawllai gelh dan hong hilh kei ve man. Ka Facebook hong kisuak kik in ah ka sim le nuizak huai zezen la, hisak kei mate, a tawpna bang tangzuang ci zengzang zezen. Hih zawllai i gelh tak ciang bang ci, hong kithuh kik ding, a hoih lo, deih lo lai a ngei. Ai na le, zawllai pia ngeite in thei ding. In kei zong ka suah ka pian zawllai khat vei at ngei e. Teutau sam. Kawl lai-a, hi nong ngai me tua. Nui bang, ze, ze, ze. Bang hang a, Kawl lai-a gelh sek hiam cih leh, Kawl lai pen ei pau sang na kicing zaw nong ngaih ciam aw. In ei pau bel hoih i cihcih sam hang Kawl lai man a cing zaw veve. Sam a mete. I deih teng a kimut thei zaw deuh ci ni ei maw. Ei pau bel kicing lo ci kimut thei pha lo zaw deuh ei ve. Cihnopna a phi i deih tak ciang bang ci a, a hoih kideih ei ve. Tua hi ciang Pasian in ama i hong piakkhiat pen a hoih lama i dawn kik ding tua pen aman a na deih gige. Tua zawllai tawh kisai in ah gen leng. Nidang in ah, ka siamah nu ci se ni maw, tan 10 lai in ah ka gen ngei hiam thei keng hi sung. Tangval khat in ngaih cih taka ngai ve. Hong hel thapai den kei tua. Ko bel a inn ua, a tua after school i cih dan a, tuition a ka en, Kawlgam lam tuition kicin tua ka en. Hong tung the thu den. Tung tawpna cia bang zawllai na pia kheng. Ka siamah nu kum 40 ka phak ciang bo ah sah me cici pan mawk ai ve. Khai bun bel den a, ko pawl bel i theih nawn kei cici na. Amah bel tek kisa pian le kilawm ta, naupangte na hong hanciam un ci ke, ci ke na. In ka siamah nun a tet li sem ah bo ah nga sah me ci dep in. Nungak pi aw suak tam thei nuam zezen ka ve tua. Kum 40 cia phi pe pan di zen ai ve tua. Zawllai a gelh pen a Kawl lai siam loi tam. A gelh teng pen a ni mete. A san tawh ia huai sitset in a man lo teng. Tua pen ko kiang hong lak phot zezen in. A phi, tua pan a phi bang ngai hiam cih leh, a lai gelh, a zawllai gelh a man lo teng a laidal kileh kik hiau ve. Zawllai khawng i gelh tak ciang a man a gelh i zong kisam hi. A gelh a hoih lopi khawng na gelh ua le tua ka siamah nu tawh kituak leu cia man lian na hi ve ua. A laitui san tawh kileh kik ding hi mawk. A hoih lo, lungkia mahmah kha ding. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah a hoih mete. Letsong nam tua i gen. Bang letsong pia ding a, bang letsong sang ding ka hiam? Topa Jesu in hong piang mah bang a ei a sang mun ahi na. En i san mun mah bangin ah Topa Jesu in ah ei kiang panin ah deih hong nei kik ahi ve. Ahi na a hoih. Tua leh en bang pia ding hiam? Ngaihsut kul lialia ve. Topa Jesu ahi zong, i tate ahi zong, i lawmte ahi zong, ahi na, khat le nih tung ahi zong, i vengte ahi zong, bang pia, bang ngah ding ka hiam cih Christmas hun sungah i lungngaih ding tua. Tua teng letsong nam tawh kisai ci ni. A nihna, letsong bang pia ding, kua pia ding i hi hiam ci. Letsong piak cia kimawk piak thei lo hi ei. Ahi na, ut teng pia ziau. An i duh loh teng pia mete. Na i deih loh pia ziau. Khatpeuh i paih ding khatpeuh i thei lo. Present exchange i nei zel a. Kei bang tukum ka hih ngam lai tam maw taw. Mi kikhial hi den kei ve. Ahi na. Kimpung pai na. Hello, Kimpu bang pai ei. Kimpu na bang hong pia hiam cih leh nukum muk sanzang pia ve kei. Lum ha de. Mi khial hi mawk. Kei hong pia nuam het lo ding cih pen ken thei kei ve tua ka san laitaka. Ka muk sanzang zong naupangte na thei pai diam ka ciah tak ciang amah kong ang kingen pa ken zong pia pah zia. A mi khial hi mawk a man. Ken zong amah pia nuam peuhmah lo. Ka nih uh a kikhial, letsong zong kikhial hi mawk a ve. Letsong kua pia ding ni hiam? I mi a theih. Amah bangin a muksan zan leitak cianga, seihku yen kei de ve hi pen. Maka na pai de ut sam in de ci. Kei peuhmah ngaihsut a zong nei kha lo ding. Ngaihsun kha le zong ngemkhia ding hi lai. Ngaihsun a pa. Ina. Letsong i piak tak ciang kuan pia ding hiam cih, kuan ngah ding hiam, kua ka pia ding hiam cih tua pen a na thupi mahmah hi. Tua leh, tua pen lawmte zong khat peuhpeuh kipia thei ve. I tate zong, i nute zong, i ute zong, i pate, i nute tungah ahi zong, letsong a na kipia thei. Bang pia ding ki hiam Christmas hun sungin ah? Aina, bang ngah ding ki hiam cih tua i ngaihsut ding. Letsong i cih den a nam tampi tak i om i cih mah bangin ah, nek thei zong khatpeuh i nei kei zong thu khatpeuh, kammal khatpeuh i piak ziauziau na in ah letsong manpha mahmah hi a, tua in mi nuntakna pen kikhelsak, a ngaihsutna pen a na kikhelsak zo tham hi cih tua. Tuni in ah letsong kipiak hun Christmas hun sungah tua i phawk ding kiphawksak thak nuam ang. Hi in ah tua tawh kisai in ah kammal a kipia kiukiau letsong a kipia. Theodore Roosevelt. I za ngei hia? Theodore Roosevelt i cih US te i a kumpi lui khat. In, nungkum a i pai ngel tam maw mete hi Georgia. Georgia mah in ah tua Rushmore a, tua mual tunga mi li kisuai ven maw? Mi li kisuai, tua tunga khat a kihel. Tua tunga a kisuai teng pen kua teng hi pak a le? Naupangte ni thei hia? Tua mi, milim. George Washington, mete. Kua om lai? Bang e? Thomas Jefferson, kua om lai? Abraham Lincoln. Abraham Lincoln, ci se dai la maten. Abraham Lincoln, Zo pau a maw, Abraham Lincoln. Khat om lai, a lina, tuna ka gen pai ve. A mi mawkmawk hi lo ei maw, zia mual tunga, ei sunga dong kisuang zo na lam a mual dawna kisuang. Mi mawkmawk a na hi lo. Hih pa pen a neu laina bang om hiam cih leh asthma a nei khat hi ci ciat ahi ve. Asthma i cih pen tua phat lo in ah buk khuh zel mete. Khuadam tak cianga i tua phat kei leh i huih hoihtak bang ciang kihup thei, kidik thei lo ahi cianga a tha khauh thei lo. A tha khauh thei lo. Zato kipuak zel. Zato kipuak, kilak, kibawl, dam thei lo. La nei, la sisam lo i zel ahi ve. A nawngkaina tua dan khatah ngomom ngomom in ah tua le a pan bang ci. Na lungsim na ngaihsut zia khel in. A masa na lungsim na ngaihsut zia khel in. Tua khit takteh na cidamna ngaihsun in. Tua khit takteh na mailam ding ngaihsun in. Tua teng lian in ah a lungsim sukha mahmah. Theodore Roosevelt a pa i letsong a piak ahi. Tua kipan a man bang huih dik kipan pai, huih dik kipan pai, a inn khan nuai uh a tuakin exercise lai pah maw. Exercise i lak tak ciangah bang i huih kidik ahi na. Huih kidik in tua bangah nisim nisim ahih takteh kum 5 tak ciang a tha ngat hi ci tua. A tha ngat zaw deuh. Mete. A tawpna na hong sem zo, na hong sem zo, minthanna tampi tak hong nei. A tawpna US te president dong hong suak. Hi na hih kiukiau in ah bang om hiam cih leh a pa in ah a tapa tungah a na piak kammal letsong khat na hi gige ve. Nang le nang bangci na kipuah kul ding hi. A dang teng a pua lam pana bangci puahna teng kizo khin hi, kilaih thei nawn lo hi. Tua letsong na la inla tua tawh na kipuah in. Tua a kipana hong na kipuah tawh kei a dam lo hi veng aw, a hat lo hi veng aw, a thazawng khal, a gawng giangguang hi kei veng aw ci nawn lo in ah hong hanciam to in. tua letsong kiukiau in ah a nuntakna hong na khel zo mate, hong na khel zo thu khat hi ci. Jesu bang letsong piak ding mate, aman deih hiam ci. Topa Jesu letsong bang piak ding deih hiam? Denai Lai Siangtho simna bang ci a, mipil thum. Lam khat pan ngaihsun le cin a puak, ana a puak letsongte uh bang teng hia, kham, saledi, paknamtui, a tawpna bang paknamtui ci. Saledi thei nawn khang em, paknamtui ci ziau mai ni, tua teng la mu ngei lo i ciang. Kham bel mu ngei mate sui. Paknamtui nam tuamtuam. Lamdang na sana uh hite a piak pen, naupang a suak cil lian ding pen paknamtui khawng kham khawng va pia hi mawk ahi ve. Va pua. In, i ngaihsut ziau ah diaper khawng puak le kilawm zaw lo ding maw? Hai na. Bang i kham khawng a man. In, naute i bang cia a kah tak cianga a nawi muk khawng va pia zaw leh, va puak zaw leh kilawm zaw lo hiam? Bang hia kham khawng, naupang in a kham cihte dah thei lo lua kisa. Maw taw. Kham zaw kham lo, paknamtui zong thei lo, a kam sungah guang ding lai vek a maw taw. Tua ding pen mipilte piak ci lai de ve, tua teng a piate mipil hi lai. Ngaihsut huai veve thu khat hi. Jesu in deih lo, a nute bekin a deih ding hiam? Ang tua tawh kisai bel a gen kei ni, Christmas ni hi lian lo i cia maw? Ina, Jesu in bang deih kha ding hiam? Tua i lungngaih ziau ding. Tua leh letsong i piak ding tak ciang a ngah ding, a ngah nu, a ngah pa dena i cih dana bang ci a, ngaihsut huai mahmah thu hi. Tua nu tua pa i a ci a ni i theih masian a letsong kipia thei lo a, letsong kingah, kimawng ngah lo, kimawng ngah thei lo a. In letsong a ngah khit tak ciang a deih loin zong na paikhia sim thei lai hi. In pawlkhat in nidang ka zak ngei khat in a, letsong kipia in a nuam dek lo, a nuam bel ki nui pong ven in maw, no siat pong in a i inn tun tak ciang a bang ci, va pai deih lo ci khawng zong om le lai ve. Na om ngei na uh a? Om ngei na tua dan i deih loh letsong om mawk ahi ve. Ka letsong ngah nu, ka letsong ngah ding pa kua hiam ci tua. Topa Jesu i nuntakna i et tak ciang a, Topa Jesu pen Luka lian 2 a neu 1na sung i et tak ciang a, Roma kumpite i ukna nuai-ah hong khang, hong suak naupang ahih ciangah bang power nei lo. Thu a gen hang bang ci, Judah mite in ah a thugen uh a kingaihsak lo. Thanem, a thanem mi a na hih lam. Tua pen thanem mite a ne, kha lam ahi zong, taksa lam ahi zong, tua thanem mite a ne na bang kitangsam hiam cih, thakhauh theih nading, a thugen uh a kingaih theih nading, a mainawt theih nading uh a, tua munah tampitak Topa Jesu bang a pia ding hi zen leng, tua zong thu khat a hong na kial thei ding. Hi in a diakin ah ei, Kawlgam lamate bang voice nei lo mate, i thugen peuh hong kingai na le i kumpite in hong ngaihsak ngei na, ngai peuhmah lo. Awng lecin tawlmek dih pah le le ve. Hong bat man le hong bat zawh le maw. Nidang a ka zak ngei het, koi lai pan ka zak hiam thei ngei, za kik nuam peuhmah ung tua. Tua thu khat ngen leng. Tua banga a thu kingaih loh laitaka a thupi ka sak mahmah zukham khat na om citciat e. Zukham a, zukham ten kihtak nei lo ve. Awng zia e, pah lian ahi cia. Kuamah zawh lo ding uh hang e. Zukham laitak kihatsak hang kuamah kizo vet lo ding lel in. Ei zong dingtang zo lo i cia maw. Tua pa hong ku teuteu ve tua zukham. Kawlgam a maw, Kawl thugen siamte khat a gen hi ngel ding. Kua i gen hiam thei nawn lo. Za kik nuam ka ve tua. Ngawng in ah, dong un. Kawlpau, mi cih. Tayama 99 ယောက်က bang ci a. Kawl kumpite 99% in ah Kawl kumpite deih lo hi ci. Awng lampi ah sandah pia awng ke. Pai nengneng hi tai ve. Tua le kima tena a muten mah dai nang a nawl a no mi sia din tua mah pau ken hong kiman ding hi ci. Lau keng. Awng tete. Nih vei, thum vei awng. Tua le a tawpna kuaten yatkuat a awng awng hi tai cianga a yatkuat hausaten mu. Za tai cianga bang dia hi ba awng niam, awng awng niam ci. Nang thu hong kisi ding hi, yatkuat hausa zum hong kipuak ding, hong kiman ding hi, thong kidensak nading hi. Lau keng mah ci tete. Tua hi cia pai toto, pai toto, tua le yatkuat hausa zum va tung ta, tua pan bang ci, mi cih mai tete. Dong un. 99% in ah Kawl kumpi deih lo hi, khat bekin deih hi, ci den ke. Na cih mai hiam ci, ci mai ing ci. Thu kisi dih ta, ci mai ing ci tete. Tua le nang pen thong sungah kikoih ta dih hi ci. Ci lo in, ci keng ci pak in, ngah tuan lo. A tawpna, tua le za ah, mete za ah khat a thauhkhante kua hiam? A ci le, za a thauhkhan kei bek hi ing. Ci se hiam a? Suakta hiau hi mawk a tua. Letsong bang piak gawmna huai lian. Tua dana bangci, aman a suahtana, a suahtak nading hong bawl thei lei hi kei leh, aina, a thu kiza a kingai hi tuan lo hi mah. Awng awng ken hong kimek lum ding hi a kici nuam. Thong sungah hong kikhum ding hi. Topa Jesu zong Judah minamte zong bangci, a aw uh kiza kei, a thugen uh kingai kei, kithudon lo. Tua hun muna hong khang. Topa Jesu tua hun mun bangah a suak, a kitangsam. Pau ah zong na kitang. Tha na nei lo ahih mana bang thu hong piang hiam cih leh, tua kipanin ah bangci, Egypt ah hong tai uh hi na. Egypt ah gambel ah hong tai uh ve. Nidangin zong khatvei gen khin, Topa Jesu zong gambel hi, Zomite mah bang hi. Aina, gambel. Gambel khua nuam hi tuan lo hi ve. I gambelna bang om hiam, gambel mi tak ciang thanemna om ahi ve. Malaysia tua gen kul lo, Malaysia i om nak leh. Aina, om ngeite. Malaysia i zong, Kawlgam ah i om leh, US ah i om nangawn zong kilamdang mahmah lai hi hang e. Citizen kuaten ngah khin. Zong. Citizen ngah i om nai na. Siapate khawi pan de. Siapa bekin lam. Hin a honpi khat in a ngah nai lo. Man, dawdawn in zong ngai ve, amah na lam ken. In teci pang ai cia amah bel thei man maw hin. Dawdawn mu cia lawmpa thu gen leng pa lo dia. I kilamdanna US tung tektek zong i hubitna mete, volleyball kibengin, i naupang mivom gel mete, volleyball kibeng ten thei dih ve. Khaw peuhmah hi ve, aina hong nawngkaisak den. Ha, phawk hi ve. Hong nawngkaisak den. Tuate kam pana hong paukhia bang om hiam cih leh, "Go back to your country," ci de phai ve tuaten. "Go back to your country." Ka lungsim ah ka nial theih nading om van lo e. Thangpi a gei a min Thangpi in, "This is my country," ci se tha pa Thang in. Hi mah ta mawk ve ci ka lungsim khat. Kilamdang e, Thangpi tawh kilamdang mete. "This is my country," a ci thei lo. Hi zen veng e ci, tua phawk e. I security aina, a kilamdangna, gam mi khat le gam mi lo khat. Ka ci theihna, "This is my country." Hin ka gam hi ka ci theihna. Ci thei lo, hong kihawlkhia kik le bang ci dia. Ciah mah kul lo dia. Cambodia te na 500 bang leh puak kik ding ci a gengen lo hia. Tunung a news ah. Tua dan om. Mete. Lungchong lo, Topa Jesu zong Egypt ah a na lungchong dia. Lungchong peuhmah lo. Insecure. Aina, kihubit lo. Thanem, Khatpeuh in naupang no keukau. Ei gam hi leh dena naupangte bang hi a, hong nek ngam dih kei ven, tua zong hong ci ngam lo. I tot ma tai dih lai veng, lauh dan dih. A kilamdan zia, i thanem mahmahna zong om lai. Green card ngah le green card ngah lo i cih zong. In tua tawh kisai in ah, kei zong a citizen tawh kisai, mete, i salmunna tawh kisai kol lo them khat ah kong phawksak nop zal khat gen zal pang ning in ah. In Pasian in thupha hong piak le citizen siau dinga na kithawi. Kithawi, kum cing ta i cia maw, cing khin. In zum kikhak dih kei le tu kha sung teng a na siau sawm hi in ah. Tu kum sung suak lo dia. In zum a kihon kik khawng cia khak nuam in. Hin bang phawk kiam cih le i sung mun ah i citizen siau thak ding ten i phawk thak ding khat ah, ka dot kawikawi mete. Siapa zong dong, ma New York a ka u zong dong, tua ciang lawm dangte zong dong. Ka ten mah maw, form fill up in a online pan a ka hih. A bek a zo nai lo bang om hiam cih leh i thu teng i lehkan tak ciang, a ni pen, a diakin ahi New York ah a tuak ngei mte, kau khupi hong gen khat, New York ah a tuak ngei. A ni kipelhna ziau hanga a na buai hon khat om ahi ve. Aina, a ni kipelhna ziau. Tua hi cia, Columbus a pen, ei Pasian in thupha hong pia in a tua tawh a kipelh om lo, a buai om nai lo, a buai om lo hi cia. Zong manlang hi lai. Tun, April kha a siauten tun ngaina, hih Texas lam bang hi leh lawmte khat bangin ah, April kha a siau pen tun interview sam nai lo. Ia pen a mun hoih mahmah na hi bilbel ahi ve. Min ngah ta. Hin hih i, a nunglam mete, a nunglam i aw khat tak ciang ah, kei zong, inn kituah, US a kum 5, kum 5 val komna mun nga kituah kai ve. Mun nga kituah in ah, tua teng pen Pasian huhna tawh, bang ci dia, IRS a va gen pahpah bilbel e ken. Va gen pahpah bilbel in, ka citizen siau dih tak ciang ka address teng ka hih leh, na khat man suah e, khat man suah in. A masa penpen a ka kituahna na om nawn lo in. A siapan na kem bilbel in, a dang teng bel kem. In hihte pawl hong kiluai a, a kiluai kha mete, mun kilaina a kiluai a, a buai zong, a state dangah zong a na om thei. A na omna ciang zong na om hi tuak maw. In, tua ciang kei zong lausan in ah, va en kei kai ve hin. Ang Pasian thupha tawh Columbus ah buaina om nai lo, tua tawh kisai. In, buaina om masiah buaina om lo. Hi mai lo dia, buaina om masiah buaina om lo. Buaina i bawl khit tak ciang i sul hong kizui, zui dih pan ahi maw. Obama kumpi hong suah taktak ciang bang cia, a gam a lehlam teng kikan san pan ahi ve. Ei bel kumpi suak kei nin buaina khawng i bawl kei leng kikan kik khol lo dih. Aina, buaina pen kuan man bawl nuam lo hi ve. Aina, bawl loh phamawh ahi zongin, bawl khialhna khat, hih khialhna, sep khialhna khat om leng bang ci, i nung kikan dih ve. Tua hi cianga i mali pek pana i nung pek dong i kep tiuteu kul ahi ve pan. I case ahi zong, i bang i a, i bang teng, i bang lo teng kem kik ding. Tua hong phawksak nuam i ngei tun, a gam tangtang laiten maw, a bek khempeuh in ah tua i ciapteh zawh zah, i kep thei zah. Bang kisam hiam cih leh ei ciapteh hi loin amau ciapteh dan tawh a kituak a hih thei ding kisam. Aina, zuma en report in ah, kei bang ziak inn samna teng a thei nei lai ka hih ciang, aina hi loin ka report dan a kei amau i ciapteh dan a ka gen kik kei leh kei tuak ding ka hih ciang. Tua dan hun khat na om ci ni. Tua pen a citizen siau ding tawh kisai ci pang ni maw. Kihubit lohna, gambel hihna, kilongchong zo taktak sam. Tuate tungah letsong a na pia ding hi lehang, letsong a ngah ding hi lehang bang hi ding hiam? A tawpna, ka thukhum nopna bang, tu laitaka ka ngaih ci ni mete. The obstacle is the way. Laibu khat ahi ve. by Ryan Holiday. Tua pa i gelh. Haksatna in ah a lampi hi ci. Lampi, the obstacle is the way. Haksatna a omna tektek mah a lampi hi ci tua laibu. Tua sunga a kithugen khat, thu a gen khat bang hoihsak hiam cih leh, kuate thu hi dih hiam cih leh, Buddha batate thu. Zen mete, ZEN, Zen. Zen Buddhism. Tua kumpi, Zente i a kumpi khat pan ah, kei kiangah nong pai theih nadingun ci. Na ta, amah Buddha bata tate ciah hanciamna kisamsak ahi mete. Kifit kul, hi mawk ahi ve. Kifit kul, deihtak hih sinsen kul. Aman zong ni khat ni tak ciah hong ngaihsun in, ka galkapte pen muang kei lua mahmah veng aw. Hi niang nuang a kifit uh hiam, haksatna a phultan zo uh diam ci. A kumpi gam a paina lampi ah singluangpi khat a lian mahmah tawh lamkhak hi ci tua kumpipa. A thu a man takpi diam bel thei lo. Hih thu a galkap no teng hong pai tak ciang a lampi tua a singluang pen hem dingin ah hong kithawi, hem zo lo, khin zo lo. Hon khat ciah ciang a tawpna ciang khat hong pai in, tua in a sing pen hemkhia zo lo ahih ciang a nem, a nem mete a theng bang ciah va ek, va ek, va ek in ah a lampi cia ding a vang mete a pai theih nading lampi vang a muh tak ciang hong tung hi ci. Bilbel ah hih thu tawh kisai in ah a kumpipa in koici koi lai zang ding hiam mete, singluang a galkap honpi khat hi. Hep zawh loh ding tawh man lampi koici khak hi dia. A kumpipa kiangah a tun theih nading hih lampi mah hong zui, hong zuih kul hi. Topa Jesu in ah bang ci a, eite hong tan ding, la, hong tan dia hong pai ciang lampi baih. Aina, zui thei lo ding hiam? Zui thei lel lai ve. Ahi hang bang, a zuina, zui lo lua kisa. Hih haksatna, sih nading lampi mah hong zui teitei-na, hong kipat cilna Christmas. Mete, Jesu hong suah ni-a leitung in a na ciapteh, tua hun laitak Topa Jesu in hih lampi lo hong zui thei lo hi. Eite a note a dingin ah letsongpi dingin ah kong pai lo, hih lampi mah kong zuih loh phamawh ding hi. Amen. Topa Jesu in a haksa lampi mah tawh ei kiang hong tun hi. Ei pen tua ka gentehna, amah kumpi hi zaw in, ei lam a pai ding, ama kiangah ei a pai ding hi zong, ei kiangah amah hong pai ding hi zong, letsong aman hong pia ding ei zong in ah, en letsong amah a pia ding hi zong. Topa Jesu in ah letsong ei kiangah hong kipia khin hi. En bang pia ding hiam? Mete, Topa Jesu a dingin ah thu hoih i pia ding hiam? Tu kum a kipanin ah Lai Siangtho ka simsuak ding hi, mete, kum kik ah ci ahi zongin, mi khat tungah Jesu Gumpa le Honpa ka sanna in ah thu hoih la hoih khatpeuh va gen khia ning ci ahi zong, letsong a nuam nadingin ah khatpeuh va gen khia ning. Ahi zongin ah tua nu i hong, tua nu, tua pa i hong piak ding letsong va ngaihsak ning, va sansak ning ci ahi zongin ah, letsong i sang ding a i ngah ding ahi zongin ah, letsong a pia ding hi leng bang pia ding hiam? A ngah ding hi leng bang ngah ding hiam cih in ah, hun bang sau zezen in ah tua teng tawh thu a kihanthawn in ah Pasian in a hoih penpen in ah thupha hong piaksak hen la, i tawm nadingin ah ken ka nuntakna kong pia zo a ci mete. Tua den a, tua tawh ei chairman nu i gen di ven maw tua, sorry. Pasian in thupha hong piaksak ta hen.